the land of the Philippines, in the fighting of Laplavo, the prisoners in the Luzon Visayas, in Mindanao, in fighting Muslim. Because the land of the Philippines, reduction, the Laplavo in the fighting, the prisoners of Catholic Church. Alhamdulillah, tiyan kami ako makano mga Pakistan na Mary Bajo of Philippines. Kaya Muslim of Philippines. Pakistan. Because of the jam of Pakistan, go Philippines. Now, alhamdulillah, revise the will come back the old Muslim in Philippines, like Pastor Rock, all Amals, five Amals, like all the Hafiz, Memorias, Quran, the boy, and the woman is the Pastor Rock. And the older one is the 4 months, it's been 4 months and 40 days. And the older mosque in the Philippines, the all five amal. Many, many five amal. Because the figure of Pakistani Jama'ah. Takbir, takbir sila ko sa wana sila mabod. Sa Marcason, yang ambil na orang, guys, kaya rin. Ang mantin mo mo, nabawa ka busungat ng mga lulubat. Hindi na lusa-lusa ka na. Ang warga, spell ka rin mga dating ha. Pagay na ako yan. Mata, kina, palo ko lang sa net. Ini yang terlalu disirah, nasura ko, tayo nabuhin niya dutik. Yan nasura. Nasura eh. Isa suruh sa Pilipinas. Smart na ka, mam. Mga kumplito, tama sa kadala, panit. Torban. Iba ko buti nung nag-captain ako. Gachi chan na mama. Pure eh. Ada, mereka pun kita ambil dia gitu. Ya kan? Mereka skill kami jatuh tinggi di sini. Apa pun kita ambil. Halo, dia nak siapa? Halo. Terus yang kita dekat tadi. Mancera. Wah, mana ada nyatir lima juta. Nyatir lima juta. Dia pernah beli sama di dana dia mesti lima juta. Saya nuat. Lupa me ya. Bubulung siya guys, ako si Bubulung siya. Mata lagi kakadib doon. History Magellan. Ini patapatera na, nagsibusa rin ako na Pilipinas. Yung manatigin na Pilipinas na totally dead na Muslim. Sabi ako makano, mga Luxami ka na Pakistan. Pisulak kami niyo. Kaya ako siya kayong dami. Iman na lang dila kami ang kabagutuan. Kaya bagun yan sa limamal, masturat, sa mga otan kami na mga tuturin, mga hapis, muti. Aman sa iman doon tingin na mga suwa Pilipinas na ilibinsu. Ako lang buhay sa kasyon. Ang bayan siya, kini namara ng nektur di mamang. Ang bayan siya, kini namara Mau beri, Mama dari Jadi besar ini nama si Mardi. Ah, kata-kata yang dia. Sulaiman, Sulaiman. Ibrahim, Ibrahim. Dan no Ibrahim, everything is Sulaiman. Nama Ibrahim baru. Dum. Das atas kilang na Kashmir. Yang benda tu minggu ini. Gabi ko mga tatay de bubi. Ah, salah kon. Ah. Kamu tuh nak apa kamu itu? Berani saya nak tanya Orman. Orman. MVP lokal. Ngapain nak? Dah balik. Kamu nak apa? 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 Kamu nak